Чылай ҫул тӗнче касса ҫӳренӗ хыҫҫӑн тӑван енне таврӑнса авалхи ӗҫре чун киленӗҫне тупнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Александрпа Александра Ермаковсем тӑмран тӗрлӗрен савӑт-сапа ӑсталаҫҫӗ. Мӑшӑр патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑнара пулчӗ. Ермаковсен мастерскойне ура ярса пуссанах темле аваллӑх тӗнчине лекнӗ пек туйӑнать. Йӗри-тавра тӗрлӗ халӑхӑн йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ хатӗрсем, тӑмран тунӑ чӳлмек-кӑкшӑмпа ытти савӑт-сапа куҫ тӗлне пулать. Шӑмӑран ӑсталанӑ япаласем те пур. Ҫак мастерскоя мӑшӑр 2 ҫул каялла уҫнӑ. Маларах вара Александр ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулса ытти халӑх йӑлин пуянлӑхне ӑша хывнӑ. Чӑвашсем вӗсенчен мӗнпе кая-ха тесе хӑйӗн тымарӗсене тӗпчеме пуҫланӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле Шупашкарта пултарулӑх лаҫҫи йӗркелесе янӑ. Ӑна тӑван халӑхӑн аваллӑхӗпе ҫыхӑнтарса Киремет ят панӑ. Ҫак сӑваплӑ ята тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ Ермаковсем. Куллен пултарулӑх ӗҫне кӳлӗнсе тӑмран аваллӑха аса илтерекен савӑт-сапа ӑсталаҫҫӗ. Ермаковсем керамикӑра 10 тӗрлӗ тӑмпа ӗҫлеҫҫӗ. Савӑт-сапа ҫирӗп пултӑр тесе ятарласа Испанире тата Германире хатӗрленӗ тӑмпа усӑ кураҫҫӗ. Унран тунӑ хатӗрсем ахаль тӑмран тунипе танлаштарсан самай ҫирӗпрех, мӗншӗн тесен вӗсене 1200 градус таран вӗрире ҫунтараҫҫӗ. Ҫыпӑҫуллӑ алӑра ӑнса пыракан ӗҫ кӑмӑла кӑна ҫӗклет теҫҫӗ маҫтӑрсем. Кунне темиҫе курка ним мар ӑсталама пулать. Анчах та кӑмакаран тухакан савӑт-сапан 20 процентне пӑрахӑҫлама тивет. Хӑшне-пӗрне вара сӑрласа илемлетнӗ май темиҫе хут та пӗҫермелле. Ҫак кӑткӑс ӗҫре чун киленӗҫне тупнӑ ҫамрӑк мӑшӑр. Александра профессипе те ӳнерҫӗ. Александр вара малтан ытларах музыкӑпа кӑсӑкланнӑ. Юратнӑ ӗҫпе аппаланнӑ май кунтах тӑмра хӗлӗхне туртса ярать вӑл. Авалхи керамика вӑрттӑнлӑхне алла илнӗ май Ермаковсем ӑсталӑх шайне туптасах пыраҫҫӗ. Ятарласа гипсран тӗрлӗ хурӑмсем тӑваҫҫӗ. Тӑм савӑт-сапана вара тус-юлташӗсене парнеленисӗр пуҫне интернет урлӑ сутса малалла аталанма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.